Já, Hlynur, ég enda nokkuð örugu sigur þína manna á IR. Já. Í hérna, skóaseli, fjölmunni. Þetta var ekki auðvelt hjá okkur. Nei, og mér finnir grunna að þetta myndi byrja svona. Já. Fyrst að lega, sko, IR full mannað það ekki að séu vitlist að hvernig að vera að spá þeim, sko. Já. Þetta bara mjög góð mannskap, ég skilja ekki alveg. En kannski þegar við sjáum að vanta þrjá leikilmenn, að vanta Kanan og hérna Hákon og hérna Sigvalda. Kannski hafðu ykkur áhrif hvernig við komum til leik, sko, þeir líka rosa frjálsir til að byrja með. Við skutum bara engar áhyggjur að við hittum vel og við vorum mjög sloppy í öllum varnaraðbrögðum. Þannig að auðvitað var þetta bara bast, þessu við bjögumst alveg við. Það eins og við í fyrri hálfleik þegar IR, það allt ofan í höfum einhvern veginn. En þeir náðu að skrúa fyrir það bara strax á fyrstu mínútu í seinni hálfleiknum. Var einhver sérstök svona áherslubreyting sem fóruð yfir? Aðeins þegar róteringar varnarlega, við vorum rosalega lengi til og við vorum að þurfa allt of marga róteringar til þess að leysa tiltölulega einföld og svona pick and roll, við vorum að leysa það bara fimm mönnum og þeir voru mikið að fá bara opið skot upp úr því, þannig að já, svo bara aðeins, veist, við fórum aðeins í gang og þeir gæti hægt að hitta eins og seg. En tímabili hjá okkur, vinnir fyrsta, tapa svo sístu viku móti Keflavík og vinnur svo í dag, þetta ekkert einn svona fram og tilbaka hjá okkur, hvernig finnst þér verið að vera að byrja? Við erum með spennandi lið fyrst með, sko. Við erum með svona, þú veist, svona, já, lið sem að gæta alveg orðið betra á vaxi svolítið. Ég ánægði með, hérna, það sem við fengum í sumar. Við erum góðu leikmenn og sem, en við sko, til þess að þeir þurfa að standa sig en líka svona menn sem eru að fá með ykkur stærri hlutar sem eru ekki vanir úr að steyt. Þeir þurfa líka að gera það. Frikki og Kristján hafa átt góða leiki líka og fleiri svona. Við þurfum á þessum gaurum að halda og ef þetta smetur allt saman, þá erum við bara allt ekki. Það er náttúrulega gífulega hæfileikar ykkur ungi menn sem voru að fá í liðið, sko. Þetta fyndi þá vantanlega einhverja vonið við það að þeir svona taki stærri hlutverk í einhverju leikjum. Jó, það er bara eins með okkur sem allar að okkur vonin er svo falleg, sko, að það er alltaf gaman að sjá unga menn sem að, veit, heldur maður mikið með þeim, sko. En því fylgir líka ábyrgð og þetta er þannig deild bara og þeir vita það alveg og hafa staðið undi hingað til að ef þú stendur ekki þá varst ekki lengi inn á en þeir eru að staða sig vel til að byrja og ég heldur muni bara vaxa, ég veitur. Njarvík í næstu umferð, hlakkaði til að spila þá? Ég er bara ekki búinn að spá í því, sko. Ég er ekki neitt. Jú, núna, þessu þau eru að segja mig frá því. Ég er bara ekki neitt spá því, þeir eru góðir. Eitthvað smá ströglaugrið aðeins þetta er byrjun. En jú, ég tek bara því þegar það er að kemur.